Hæ, við heitum Vala, Ragnhildur og Tinna og við erum frá Feministafélagi Háteigsskóla. Við teljum að jafnrétti kynjanna verki á allan heiminn og gagnist öllum en ekki bara okkur stelpunum. Jafnrétti líka mjög mikilvægt fyrir okkur vegna þess að það algjört grundvallaratriði að allir fái sömu tækifæri í lífinu sama hvort þessi stelpa. Eða strákur. Eða eitthvað þar á milli. Og til þess að ná jafnrétti þá þurfum við að hætta kynjaskipti öllu. Ekki horfa okkur eftir kyni eða húðlit. Heldur allir manneskjunni. Því þar sem jafnrétti þar mikil framþróun og fólki líður vel.